Maannakkut pulaassavagut Ilulissat Avannaani nunaqarfinnguami oqaatsuni najugallit Emil aamma nulia Johanne Mathæussen. Emil siusinnerusukkut oqaatsuni niuertorusiusimasoq ajoqiusimasorlu allanillumi suliarpassuarisimasaanik apersorparput. Ilaatigut nulia Johanne ilanngutillattaarlugu. Inunngorpunga Ujarasussuummi. Alanngormi aamma taasarpaat. Sisimiut ukioqarlunga maanga nuunnikuuvugut, nuussimavugut. Suli nuunnitsinni allamut peqqinngilanga ilinniarnera eqqarsaatinngikkukku. Efterskolemiippunga Åremi 42. Aasianni. Taavalu 42-minngaanniit sanasumik ilinniarnikuuvunga aamma Aasianni. Kisianni naammaginngisaqarama inissat tungaatigut soraarsimavunga. Taavalu maanga uterlunga. Aallaqqaammut piniartuullunga aalisartuuvunga. Kisianni 1964-iminngaanniit aalisakkerivimmik naalagaalersimavunga. Taavalu 68-imi pisiniarfimmut nuussimallunga. 73-imilu niuertuutitut misilitsippunga juulip aallaqqaataaniit ukioq ataaseq. Kisianni tassa soraarnissara tikillugu misilitsippunga. Tassa misilitsinnerit. Misilitsinnerit. Qaangiuttutullu oqaatigineqarnani ingerlaannarsimavoq. Suu. Tassa piniartuusinnaagaluarpunga. Qajartortaleerlunga Aasiannukarama, 16 ukioqarlunga aatsaat Aasiannukarama. Ilinniartussatut toqqarneqarsimagama efterskolemi ilinniartussatut atuaannarsimavunga. Imaassimanerluni aamma ataatarninngaanniit taamatut ilinniagaqarnissaq kissaatigineqarsimasoq aammalu ataatarninngaanniit aamma ataatat atorfiliusimagami aamma. Ataataga ajoqiuvoq. Kisianni 10 ukioqaannarlunga toqulluni piniartuusimavunga. Aasianniinerama piniartuuvunga. Piniartuuneq assigiinngitsorpassuarnik misigisaqarfigisimavara aamma. Qanoq eqqartussanerlugu. Naluusappara assigiinngitsut taasassakka amerlaqqigami. Immaqa ikiulaarlutit aallartittuuguma imatut piniartuunerup nalaani soorunalimi alianaaginnartorsuarmik aamma ilaatigut angalasarsimanavianngilatit. Suu, kisianni uanga sila ajorniartillugu angalakulannginnama. Arleriisarpara sikuaq taavalu assarneq. Ila una talera ajorami. Taavalu assakka nukillaartartut. Kisianni piniartuuneq ilaatigut aamma soorunalimi piniagassat assigiinngitsorpassuit tulaassortarsimassuatit. Assigiinngitsorpassuunngillat, tassa maani piniarsinnaasagut piniartarpagut, natsiit taavalu puisit allat. Taava tassa taamanikkut oqarputit 10-nik ukioqarlutit ataataarussimalluni. 10-nik ukioqarnerni piniunneqarnersi qanoq ililluni ingerlava? Tassa 10-nik ukioqarlunga ataataarukkama tassa uanga akisussaassutut. Tassami piniagassat tungaatigut taamanikkut oqartuaraqarpunga. Taavalu ukiakkut naajaaqileraangat anaanaga naajanngertuugami Ilulissarmiuugami. Taava pikaneqaqqannguami taasukkatsinni ullaakkut ullaaralannguaq naajarniartarpunga Qaqortuaqqamik pallorlunga naajaavallini maluki pallorlunga ingerlasarpunga Piguttaa akornisigut taavalu timageraangakkit tarrillugit. Kisianni aamma aqqutigeqqaartagara tasinnguaq kisianni tassuuna naluarlu. Nuisarpakka qanittooraarsuit nunaqaaniit. Pingasoraarlungalu tassa taamaattarpakka avalakkaangata. Qassiullusi qatanngutigiissimavisi? Pingasut. Tassami pingasut sisamaavugut. Kisianni najaga nukarleq allaniilernikuuvugut taamani taataavut normi nalaani. Kisinngorukassi ilinniartitaanerit qaannakkut qanoq ilillugit ingerlappiuk? Tassa nammineerniarsarivagut taamanivagut meeqqat angineruleratta. Qaannat piniartoqajaat atorlugit qajarluartarpugut. Taava sungiullugu. Kisianni qajaq ilinnut naammaguttoq atortarsimassavat immaqa? Naamik tassa aallaqqaammut uani naammaguttumik qajaqanngilanga. Aatsaat nammineq piniartutut qajartulerama naammaguttumik qajaqalerpunga. Kia taanna qajaq sanaarisimava saarmi? Tassa siullermik qajaqarpunga Upernavimmi sanaavat. Upernavik eqqaaninngaanniit Ilersip nanussarigaluama qajaa pissarsiarisimagama immaqa niuertugut Peter Egedemik. Taavani Upernavik eqqaamiu qaanniaat. Aallaqqaammut qajaraara. Imatut paasinnaalernerpara tassa angutisiartaarsimagusi ataatut toqorarnerlu kingornatik. Suu, nanaga allamik uinertissimagami, uinertikkami. Taava ukiut ingerlapput, ingerlapput. Arnamik naapitaqarsimavutit. Tassalu massakkut aapparilersimasut, tassani aapparisat. Sumi naapippisi? Tamaani. Tamaani oqaatigaara. Qanormi taava atugarisimasatit illit? Emilimut sanilliullugit qanoq issimappat? Aamma pitsaaneruallaanngillat taamanikkut ilaa nappaassua tuberkulose atugaavoq uanga 35-mi nuunnikuugama. Taava sisamani suli ukioqalikikkama aamma anaanaga toqusimavoq. Taava ataatama kisimi ilaa. Kisianni uanga tassa anaanaga toqutsiinnartoq allanut inissinneqarpunga tassa ataatama qatanngutaanut. Taakkununnga meerarsianngorpunga tassami perornissaat tikillugu najorpakka. Tassa toqunissaat tikillugu. Illit arnatut soorunalimi aamma piniartumullu sulisumullu nuliaasimagavit aamma suliassarparujussuit aamma aqqusaarsimassuatit? Soorunalimi arnat suliarisinnaasaat suliarisartukassaavakka aallaqqaammut soorlu Emili piniartuugut katikkatta. Pikkorinngitsupiloorujussuuvunga ammit kisianni ingerlaannaq tamakku ammit suliarinissaat ilikkarpakka qapiarnikkut. Pikkorinngitsupiloorujussuusumik imminut taariaravit meeraanerniit tamakkua arnat suliassai mersornerit suullu ilinnut sungiusartitaasimanngillat? Naa, sungiusartitaapput. Meeraallungali tassa aamma tunngartartukassaallungalu uannut pisarpunga. Kisianni katikkatta tassami pikkorinngilanga mersorsinnaavunga inuit atorsinnaasaannik kisianni pikkoriffiginngilakka. Immaqa allatut tusalaariarutsigu imatut kisiannimi Emilip atortussaa tamaasa suliarisarsimassuatit? Soorunalimi suliarisarpakka taamanikkut. Iseqqaarluta taanna tamaanga aamma ilaatigut oqaloqatiginnitsinni oqartusi meeraqangaatsiarlusi. Taamanikkullu aamma atisassat sunaluunniit immaqa tamarmik ineriiga pisiassat immaqa aamma killeqarsimassappat. Taamaappoq pingaartumik maani nunaqarfimmi ila Taamanikkut uuma eqqiulernitta nalaani 54-imi katikkatta 55-imi meerartaaqqaarpugut. Kisianni Ilulissani pisiassaqalereersimavoq atisassanik ilaanni ineeriikkaat. Tassami ulapittaqaanga mersorfittarnikuuvunga nammineq ilaa meeqqakka anginerusumik atisassaliunnikuuakka, atisassaanik mersuuttarnikuuakka. Qaatigut qarliit tamaasa ilaa mersorfimmi mersortarsimaqaat suliassaqarnartupilorujussuuvoq taamanikkut massakkut eqqaallugu. Oqarneq ajorpunga qasoqaanga aamma inuusuttuulluni qasuffissaanngilaq. Errorsinersuarlu imilunnersuarlu ilaannilaannarnimmi imeqarnerusarami. Ulapissimaqaagut meeqqat meeraagallarmata tamatta aamma imilivaa kiortartorujuaa meeqqat tungaatigut taamanili. Aamma tassa aappariilereernersi una tikereeratsigu apeqqutigerusullugu aamma taamanikkut aappassiariilertarneq imatut ilaatigut nammineq piumassuserinngisamilluunniit katittoqartarsimasoq immaqa ilissi nalissinniissimasinnaavorluunniit. Aappassiariilerpisi ilissi nammineq piumasassinnik? Soorunalimi. Naalakkerneqarsimanngilasi? Suu. Kisianni uanga oqartarpunga quiasullunga ilaa uagut suli katinnata ataatsimuulernikuuvugut taamani taamaattoqanngikkaluarpoq. Emili anaanaata aanikuuaanga atuasereersimasugut Emili pisaqartarpallaaqimmagu puisinik anaanaga aamma uunga iliarsaalereersimagami imminnut peqqullunga. Suli katinnata uagut immaqa nuliasaritut siullersaraatigut. Kisianni ippigineqaranili. Suu, ullumininnguimmi katinnissarput sioqqullugu. Suliassaqarsimaqigami tassa, Emili ataatassaq taamanikkut immaqa piniaqqissorsuusimassaaq. Naa, piniaqqissuunngilaq. Kisianni piniartuuvoq kisianni tassa akunnattumik piniartuuvoq, aamma atorfeqalernikuugami. Taavami imaassimasinnaanerluni aamma anaanarnik meeraqalersimasoq ilissi meeqqat pingasuusimagaluarassi. Meeraqaleraluarpoq kisianni suli naalungiarsunngullugu toquvoq. Makkuukua aamma ikkassinniittut soorlu diplomit isigalugit Emil Mathiussen Rudberg nersornaatisiaq diplomi sumummi taava tunngassutit? Assigiinngillat taakku. Ilaatigut immaqa oqaluttuassartaqalaaruttortoq unaana siulleq takusinnaasarput nersornaatisiaq maanngaanniit isigilluarsinnaanngisara sumut una tunngassutit? Tassa Kalaallit Nunaanni qanoruna. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu. Tamakkerlugu. Unammisitsisoqarneq. Unammitsinermut ilaarussimagaluarpunga. 60-imiunerpoq. Kusanartassami sanalunnermut ilaa. Suu, kisianni periarfissaqanngilanga taamanikkut. Innama ilaanngilanga. Taamaattorli allaffigereerpunga, Nuummiit Marianne Petersen taanna Rikka Naja. Ilulissani pisiani uanni pisiarisimasani saqqummersikkusullugit akuersisinnaavugut. Taava akuersigama saqqummersissimavai. Taavalu raatiukkusarparput, ajugaasut nalunaarutigineqarmata ilaa. Kisianni sumi isumaqanngilaq. Tusaratsigu naammapput. Sunaaffa 100 koruunitalissuit. Taamanikkut nalilissuusimassaaq. Suu. Taamaappami sanalunneq aamma aallutingaatsiarsimassuat ilinniarluaqqissaartariaannguatsiarmatami tamakkua kusanartuliorniassagaat. Naamik ilinnianngilara uanga nammineq piumassutsinni sanialuttarsimavoq taamani. Ulapikkaluarlunga tassami piniartuullungalu. Taava aamma sulisalernerma aallaqqaataata tungaani, kisianni naggataata tungaani pisassarpassuaqilerama sanasukkunnaarsimavunga. Aalisakkerivimmi sulisimasutut taama, sulisimasutit tusarparput. Tassanilu aamma taamanikkut suumita tulaassorneqartarput? Tassa qalerallaarulliillu taakku pingaarnerupput. Maani tariussanngorlugit suliarineqartarput. Taanna aalisakkerivissi aasarlu ukiorlu ingerlanneqartarpa? Tassa ukiorlu aasarlu tamarmi ingerlaannartumik suliffiuvoq. Massakkumut sanilliullugu tassa taamanikkut immaqa tunisarineqartartut assigiinnatillu amerlanerusarsimassapput suliassat tassani assigiinnerusimassapput. Taamaappoq taamani sulisaqaagut allaat unnuaqeqqat tikillugu ilaannikkut sulisareqartarsimavugut soorlu Qasigiannguaninngaanniit saarullinnik assartuiffigineqarsimavugut immaqa ukiut ataasiunngitsoq, immaqa ukiut marluk eqqaamaniarpara. Ualikkut tikikkaangatta kisianni tassa inerniarlugit. Tassami taamanikkut qerititsiveqanngilaq, tarattut kisimi immaqa annertunerusumik. Suu, tassa. Saariarfissaapput. Tarajuanngorlugit suliarineqartarput. Tassalu taamanikkut aamma tarajugassat kisimiillugit suliarisarsimanavianngillat soorunami. Tassa pisinnaasut tamaasa ikiorsiullugit suliarisarpagut soorlu taamanna unnukkut. Makkua aalisartamarmik tikereersimaneri iluatsillugit tassa tisaasut, ilaat tisasut arnartaat tarajuisut. Nuanniinnartarput taamani. Massakkut qasuffissarsuarput. Taamanikkummi aamma immaqa nuliarneq allaat tamarmik suleqataasarsimassapput. Suu. Tassami ataasiarlugu eqqaamavara nukkunaasiit immaqa unnuaqqat eqqaani soraat kingulliullugumi uanga angerlartarama majuarpunga sinnaari assigigakku. Tassalimi qimutsitaapiloorsimanermut immaqa qanormitaava sivisutigisumik sivisunerpaamik suligassi Juaanna qanoq sivisutigisumik sulisimavisi eqqaamasi? Tassa unnuaqeqqata missarpiaani qaangerneq ajorparput. Tamatuma missaani ammassisarpagut. Ullaami qassininngaanniit? Ullaakkut arfineq-pingasuninngaanniit. Taamanikkut meeraqalereersimaviuk? Suu, angajulliit kisianni arnaagamik taamanikkut iluaqutaalereersimapput. Qatserisartuusimagutit aammalu ajoqiusimallutit. Taava suliarpassuarisimasagit tamaasa eqqaariaraanni eqqissillutit issiasarsinnaasimaviuk? Suu. Eqqissillunga issiasarpunga soorunami ammassatulli. Kisianni immaqa makkuaanngusarpaannga ilaanni sulivalli. Tassami suliaqartarama ilaanni allatut ittunik. Soorlu naalagiartinnissap tungaanut nalliussinermi pingaartumik. Ilaatigut naatsorsuillutalu naalagiartitsisarlungalu pisaratta. Taamaattumik nalliussinerit nalaanni ingitsiartarpunga taava. Juulli, ukiutoqqakkut juullikkut ila. Suu. Ulappiusaqaat taamani. Marloriakaallu naalagiartartullu naatsorsuillunilu ulapialaarnarpoq. Taamaassormi. Aamma imaat una tussiaqattaartitsisarneq aamma ingerlassimaviuk? Suu, tassa nipaannarmiortarpugut. Ingerlattuarsimavarput taanna, unammineq pisinnaanerput naapertorlugu pattanneq ajorpunga. Tassa ajoqiusimagutit pattattoqarneq? Aallaqqaammut pattattoqarpunga. Taanna ilinniamik taasagarput Knud Erik Hansen. Taanna pattattorilaarsimavara. Taannaana qallunaajusoq qanoq ilillusi immissinnut paaseqatigiittarpisi? Tassa kuattoriu kalaallisut. Kalaalinngornikuuvoq. Kalaalinngornikuuvoq. Immaqa Joannamut nuulaariarsinnarlugu, Joanna tusaareerparput Emili una eqqissueqanngingajaalluinnarluni sulisuusimasoq. Ilinnut qanoq misigisimanartarpa ilaatigut? Tassami suleqaaq uanga meeqqat meeraagallarmata ila imanna nikerarpallaanngilanga angajulliit meeraarigallaratsigit taakku. Una aamma inuusuttunut sammisassaqartitsisarami uagut meeqqiuleqqaarnata nalaani soorlu katersortarfimmi ila unnukkut pisortaasarluni inuusuttunut. Tassa uanga qimakattuusarsimaqaanga aallaqqaammut paarsiussaqanngikkallarama. Tassa niuertorusiunerata nalaani eqqaasinnaavara ajoqiulluni taamanikkut assorujussuaq ulapittarpoq juullikkut ukiutoqqakkullu missaanni. Soorunami uanga uigakku ikiortarpara aamma akisseeqqarsaatiginagu soorunalimi. Allaat imanna ulapittarsimatigivugut ila Emili sulivoq tallimat naalagiartitsisussaavoq ukiutoqqami. Sulivoq pisiniarfimmi nioqqutissani naatsorsuipput. Aamma uanga soqutigisimavara soorlu ilagiit sinniisaannullu aamma ukiorpanni ilaasortaallunga suliullunga. Allaat allagartarsimavunga immaqa taanna ingasangajakkaluarpoq kisianni nuannarisarparput qaqutikkut eqqaallugu. Naalagiartitsinissaanut tassa tallimat qeqqata eqqaani iseruma tallimat naalagiartitsiniarmat. Allagartarsimavunga qinnut oqaluffimmi atuagassaa uanga nammineq sanallugu. Ila una aamma ulapittuaannarsinnaanngimmat kisimi. Allaat taamannak ikioqatigiittarsimavugut. Tassa ukiuni taama amerlatigisuni taamatut ulapittuarsimanera illit naammagittaannarlutit atortarpiuk, ilaatigut annuffeqalaarneq ajorpit? Naamik, qanoq taanna oqaatigisariaqarnerpara, soorunalimi inerterisinnaanngilanga ilaa, kisianni ilaanni soorlu ukiutoqqami unnukkut tassa naalagiartitsereeruni suliartussooq. Ukiutoqqami unnuaq isikkarngup tungaanut sulissuuq, tassani ilaa naammagittaalliorsinnaavara kisimippallaaqaanga uffa ulloq pingaarlunilu ilaa ilaquttat ilagalugit nuannissagaluartoq. Ukiut arlallit taamannak inuunikuuvugut. Kisianni massakkut marluinnaalluta tamakku pereersoqqaarlugit tamakku ullut atortarpagut eqqisseqqiinnarluta. Aammalumi innarnissarput alangereertarpara uanga ilaa. Suu, aamma ukiortaami ullaakkut naalagiartussaagatta ilaa arfineq-pingasunut taamani ukiut siulliit naalagiartarmata. Taavalu ullaakkut arfineq-marlunut anaalaartussaalluni oqaluffimmi. Ilaanni marluussutaq anaalaartarpugut. Aamma qasunarami ilaa qasukkuttarakku uanga ikiortuartarsimavara tamakku tungaatigut. Johanna, taamatut-una soorlu Emil ikiortarsimaqaat sulinerani allarpassuarnillu aamma ikiortarsimanerit massakkut soorlu tusaasinnaalerparput. Emiliminngaanniit soorlu aamma sulinerit annikinneruallaarsimanngitsut. Tassami suliaqartarpunga uanga aamma. Assigiinngitsunik soorlu tatigineqarlunga suliassanik ilaa tunineqartarpunga tassami. Aamma uanga ilaa naaggaarneq ajorpunga pisinnaagaangama. Suli taamaappunga kisianni tassami suli aamma peqqillungalu ilaa massakkullu kisimiilluta imannak ulappussuarunnikuugama. Aamma arlalinnik akuuffeqartarpunga. Suli akuuffeqartarsimavutit illit kisiannili tassa marluinnanngorsimagassi oqiliallannerusimavoq inuuniarnersi. Taamaappoq. Soorlu silatissinnut piinnarluni aamma ammit aamma suliarisarsimagit massakkumut allaat takusinnaavara. Tassa qangarsuaaniilli tamakkua aalluttuarsimalugit. Suu, nuannarisorujuakka taakkua passullugit ilaa ningaarput. Ataaseq piniartuulluilu aalisartuugami. Pisaat nuliat saneqqutiinnarlugu amiit tigusarakkit aamma atisassaliorlugulu pisarakku ilaa oqortussaanik ukiukkut angalasarmat. Tassa peerutissanngilanga tamakkuninnga nuannarisorujussuuakka aamma passullugit. Nalunngikkaluarpara Emililu marluullusi assorujussuaq sammisassaaleqisarsimanngitsusi taamatut oqaluttuarnersi tunngavigalugu. Kisianni Soorlu aallaartarnerit aamma sammisarsimavisigit? Tassa imili sulereernerat tamaasa upernaraangat aallartarpugut sila ajunngikkaangat ullut tamaviisa. Ilaannilu uanga siulliullunga niutikkiartorlunga ulloqeqqanut neriartorluni silammut taava ataasinngulerput uterluni. Taamani upernaakkut ilaa sila alianatillugu illutsinni iganerput akuttuneerusarpoq kisimileraangatta. Piliniartarnerit aamma soorunalimi nunaqarfimmiilluni ilaatigummi allaat soorlu imaat illoqarfimmiikkaluarlunilu piliniartarnerit pinngitsoorneqarsinnaappajaarneq ajorput. Pinngitsoorneqarsinnaanngillat immaqa taamalu oqaatigiinnarpoq. Ilissimi qanoq? Uagut piliniartaqaagut pingaartumik ukiuni kingullerni. Tassa qeratitsivippoq mikisuunngilaq angilaartukasiugut piliaannatsinni ulikkaartarparput allaat sinnerlugu. Suummi taava piliarinerusarpisi? Aalisakkallu, neqillu, timmiarussallu katersortarpagut. Tassami massakkut uniimisimallutit oqaraluarputit. Suna massakkut ingerlappiuk? Ingerlataqanngilanga kisianni qulluivunga. Qulluivutit kisianni soorlu makkuninnga erinarsortitsisarnerit tamakku unitsissimavigit? Suu ilaana. Massakkut sunniajorpunga tamakku tungaatigut. Emil, aallaqqaataani oqarputit siusinnerusukkut tassami ukiuni makkunaniunngitsoq siusinnerungaatsiartuni oqaatsormiut ikiuimatusimaqisut soorlu pissakinnerusunullu allanullu ikiuukkumasarnerat annertunerusimasoq massakkulli nungulluinnalersoq, massakkut nungulluinnalernera qanoq malunnartigiva? Nungulluinnalinngikkaluarpoq soorunami ikiuuttarpoq kisianni arlalitsigut paasisaqartarpunga ilaa taamanikkornik periaasat ajornerusut ilaa isigigaluarlugit ikiortariallit ikiorneq ajoramikku inuit. Sooq pinerpoq immaqa akeqanngitsumik sulerusussaqannginnami. Tassa uagut soorlu Malunnartarpoq. Soorlu uagut aamma utoqqalaanngulaalersugut massakkut eqqaamasugut naapertorlugu pajuttaqattaartarneq ingerlanneqartaqaaq taamanikkut. Massakkut qanoq tamaani? Massakkut pajutsittarpugut ilaa, pajutsittarpugut. Taanna maqaasinngilarput. Kisianni imatorujussuaq nalinginnaajunnaarnikuuvoq. Suu, tassami nalinginnaajunnaarnikuuvoq kisianni uagutsinnut akuttorluni. Taanna imminut ikioqatigiittarneq maqaasisutut oqaatigiuk. Taanna naggataatigut oqaatigissagaluarukku nammineq qanoq kaammattussagaluarpigit maaniinnaanngitsoq kisianni nunarput tamakkerlugu inuit qanoq kaammattussagaluarpigit? Taanna uanga kaammattorsinnaanngilara nammineq inuit isumaqassammata inuit namminneq eqqarsaatiginiarlissuk.